Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a, tuni 20 September 2025 ahitan, September jong hung kichai vah kit ding ahitai. Tuni hin, hiche ihoulimna diu topic hi, ihoulimna diu topic hi sappao a hung kijih ahin, mi khenkhat chun, ihetthem lou maithei u ahin ti chu, ita tuni chu i topic ho chu, houlimna dinga topic hung kikoi ho jouse chu sappao a kijih ham iti maithei u ahin. Hiche tuni a ihoulimna diu ho sappao a ahung kijih lona pen hi, vannoi leiset a koi tobang hiche thumbnail mu jousen he hen tia chu kitahdoh ahin. Hijeh a chu tuni a hi sappao a ihin jih u ahin. Hichea kisei hi ahile, melhetlou Meitei thingnoi ho, Assam Rifle ho bus ambush abol uvin. Hiche ambush kibolna a chu mi ni akitongkha, mi ni athi in, mi nga akitongkha e ti hi ahin. Hiche chungchang hi hilchetna hin bol u hitin. Ajeh chu tulai a eiho social media ho ga ve leu chun jachat aumin. Sei ding le seilou ding hi ihetlou ham ti jong hi avel avel a kasei ahitan. Ingol uve iti jongle imauvin, iching uve iti jongle, achinglou tobang ana itong kit jiuvin. Hijeh a chu tuni a hiche chungchang ihin sei diu ahin. Hiche Meitei terrorist hon atha teniu chu ga ve leu chun khat chu, ani ni lhona hi Assam Rifle, 33 Assam Rifle ho ahiuvin. Khat hi ahile, CM Grung ama hi Nepali ho ahin. Aban le khat pa hi ahile Ranjit Singh ama hi ahile Kolvom ho ahin. Hita chu amani hi athau ahin, khat pa dih dih hi, Night Subedar ahitan, ahsi khat ahitan, alen lang tho JCO ahitan. Hita chu, hiche kithana chungchang hi mi tampin narrative chom a iheidoh uvin. Hiche narrative chom pa chu tukal hiche tobang a um ahile, hiche tobang a ihei mang lou diu ahi ti vetsahna dinga chu tuni a hi houlimna ihin nei got u ahin. Hiche Assam Rifle teni kithana chungchang hi mi jousen ahet ahin. Eiho sangsang a jong hi Kolvom hon ahetthem jouvin. Thu asei teng ule amahon kicheh cheh chan a asei uve. Eiho chu iti isei uvam tile, hiche teni kithana chung hi ga ve leu chun hiche teni thana chungchang a janhi a social media ho a hung viral ho bang chu ivet na hile, min alim hoitah a vet u. Agamsung jong Nambol ati chu, Nambol chu Meitei gamsung chu, Meitei ho area sung chu. Hiche chan Kuki chate galutna ding chu agam a gamla ahi. Ahinla, hiche chu narrative chom chom a isei kit uva, ahiloule Meitei ho thu a hi ina nun kit u hi chu. Hiche chu ipi ham tile, Meitei ho hin, hiche ho kithana a, hichea police ho toh kihou lah a, Assam Rifle khat thalmong a ponsan kikan chu Kukite ahi. Kuki ho hi Assam Rifle ho toh kitho ham, kitho lou ham. Hiche chungchang a sei uva ahile, hiche langa chu i-on gam u ta chu. Athu hi Meitei gamsunga kithat ahin, Meitei gamsunga jawan ni athin, sepai ni athin, mi nga akitongkhai. Hichea ambush bol ho hi, Assam Rifle ambush bol ho hi, Meitei thingnoi ahi, Meitei Arambai ho ahi, ti sei talouva. Ahilou lang beh a, Kuki ho hi ham, hilou ham. Assam Rifle ho chu Kuki ham, Kuki lou ham. Hiche asei seina lah uva chu hoitah a ve leu chun, a ambush na lah uva jong chu Meitei khat jao chu la. Ipi bol a hiti lom lom a, ingol lou ham. Lungdon i um u chu. Thil kiti hi Meitei gam a ambush kibol a, Center Force kithat hi chu. Ahile hiche chu themmo ichan diu hilou ong. Ipi bol a chu hichea, Assam Rifle pa ponsan mong a, athal mong a ponsan kikan. Hiche ho po min editing ahin bol a, ahin koi alim ho po chu iboipi uva. Ajat jat na, hiche athutah pa sei talouva, isei diu akichat u chu, tuni a isei talou chu. Eihon hiche ponsan pa chu iboipi u. Thalmong a ponsan kikan hen lang, avom kikan hen lang, eng kikan le, anop nop hita to. Ahinla agamsunga, a situation umna, a incident umna chu hoilai mun ham. Meitei gam chu la. Akap ho chu koi ham Meitei chu la, hiche chu ipi bol a i sosal thei lou vang tunia hiche va. Ajat jat, achom chom langa i ga boi. Meitei hon lungthim thim a hita hi eipei le u chu. Kuki chate tukal social media mandan i thep lou vai le. Ngau te. Man jong man dau te. Ajat jat na hita min eipei le le ding. Hita ajou jou a, agamsung uva Center Force ni kithatna nga kitong kha a. Hiche chu Kuki chate alut thei poi, koima jousen ahet chu. Amahon akap mu hi ti jong kihe chu. Ahile hiche va chu. Akilep theina ding uva Assam Rifle ho chu Kuki toh kitho ham, kitho lou ham ti ahin bol le. Hiche lang chu ki-on gam hita chu. Media jouse langa chu ki-on. I boi umnau hiche chu. Hiche a hi i mason thei lou chu. I lampi jot nu adih poi kati chu. Hiche ho i boipi sang anop le Kuki jao inte, anop le Thadou jao inte, anop le Vaiphei jao inte, anom nom jao ta ve to. Ahinla, Meitei ho mona pen chu ipi ham, agamsung uva Center Force convoy ho athapa chu. Hiche chu i sosal diu lou ang, ipi bol a tunia ajat jat i sei. Hiche ho sei sanga chu, amaho sosalna ding athudih pa chu sei tau kati. Min hiche va national media hon jong asei chu la. Assam Rifle ambush bol ho chu Meitei thingnoi ho ahi. Unidentified thingnoi ho ahi tia. Min kichen tah a sei chu. International news ho jong hi sim uvin leng tahsan tau. Hiche Meitei ho lho a nalut jeng u. I het thei diuvin ga sei leng. Hiche Nambol. Nambol hi chu, hiche thilsohna hi na, Nambol hi chu. Nambol chu Bishnupur District chu. Bishnupur District nga hiche tobang thilsoh ahin. Ahinla hiche hi asei dan u, exact time asei dan uva chu 5:50 atiu chu. 5:50 lah a hiche tobang thilsoh um ahi, ti hi chu. Ahile 5:50 lah a thilsoh nilhah lang hi chu hiche PM ta chu. Ahile khojin kon tina hita. Hiche 5:50 langa thilsoh ahita ahile. Hiche ni mama jingkah langa chu ipi soh ham. Hiche jong chu i het u ngai chu. Hiche hi ga ve tau hiche pa hi. Arambai Tenggol ho, Arambai Tenggol militant group lah a Bishnupur gamsunga commander hi chu. Hiche pa hi Assam Rifle hon amat u chu. Assam Rifle Center Force hon amat jeh uva nupi ho kiphin u chu. Nupi kiphin uva aveng sunga civil mi ho jouse hung uva, hung tou uva, alunggel ho seikhom u chu. Nale, mihem chu ichang seh seh ahi, itobanga ilunggel hoi hen lang, itobanga idea nei jongle hen, ichang seh seh ahi na kitongdoh thei lou chu. Kuki chaten hiche in ihet lou piu. Ichang seh seh a na kitongdoh thei lou ahi. Ahinla hi mi hijat pi hung kigop khom ahile chun idea khat hung pot ta chu. Hinge nang sei chu adih e, hiche chu bol te ti khat hi hung um ji chu, hijeh a hi curfew akikoi teng le mi ni kalval um thei lou ding, mi thum kalval um thei lou ding, mi li kalval kigom khom thei lou ding tia curfew ahin koi ji na pau ho ipi ham. Ichang seh seh ihi ahile imacha kibol doh poi ti hetna a curfew abol jiuva chang seh seh a um chun boina sem ngai lou. Hijeh a chu, tu chunga jong hi, hiche va Nambol a, hiche Arambai Tenggol leader pa, commander pa, akimat jeh a chu kiphin uva, hiche hi a video ga veu ti. A video hi phaten ve leu chun. Sepai convoy hung ho hi, tampi bulletproof chu, tampi kham u ta chu, ilanga hi bulletproof lou loi jong, tampi kinga chu chi hu. Gari sepai, gari tampi kham u chu. Hitia hi kiphinna anei u chu jingkah langa. Hiche anei jou uva, jan kho ahung jing chep chep ma chu. Tua, hiche va sepai ni kithana hi hung um hi chu. Hiche va jong hi sense inei lou ham. Lunggel inei thei lou ham. Hiche tobanga mipi kiphin ho hin abol u hin ti ti jong chu. Koiman sei hih jongle kihe chu la. Meitei ten hiche va aginmo, Assam Rifle lah a hi Kuki khat jaovin ti. Hiche athalmong uva, hiche akikan e tia, ajat jat se, ken jong hiche va Arambai Tenggol pa, meithal long, hiche va hung doh ahi, ponsan kasem thei chu la editing kabol a. Hiche ho po iboipi uva, athil iboipi ding pau kiboipi talou. Na, hiche chu hi chu eiho iboina pau hi. Ahile hiche Assam Rifle ho, Assam Rifle 33 Assam Rifle convoy attack abolnauva chu veleu chun Meitei khat jao chu la. Meitei pa jong kitong kha chu la. Hichi chu hi chu. Thil hi adih lou behseh abol u jong le Kuki chate kihethem lou hita chu kipom jing. Jachat i um u chu. Agam sung uva hichi tobang thilsoh aum ahile amaho ahiuve ti chu kichen set hi chu. Ipi bol a hita chu social media chu eihon Assam Rifle lah a Kuki thingnoi jao le jao lou hita chu iboipiu ham? Kei kalungdong amahon, eiho divert ibol uva nomtah a i divert thei u. Ahinla athil a cause pa chu ihetthem na diuva tunia hichi ihin sei u ahin, jingkah langa chu hichea Arambai Tenggol commander hichepa hi amat uva mipin kiphinna ana nei u ahin, hitia hi mipi tampi hung kisuhtona ahi, lunggel jat chom chom ahin neikhom uva ahile Arambai Tenggol ho jong chun hin ahi e vang kati ngam poi, hijongle kei conception, kei lunggel dan a chu ahile, hitia mipi ana kiphinna a commander khat akimat ta ahile, ahuhdoh na dinga chu pan alah u hinte. Ahilouleh hiche kimatna chunga hi alunghan jeh uva chu Arambai Tenggol hon ana attack u hinte ti pa chu, iga sei thei u hintin. Hiche lang chu eihon focus ibol diu, hiche tobang narrative ipei diu ahin. Hiche, commander khat kimat jeh a amahon attack abol u hinte ti mong mong khat chan kiseidoh talou. Hichea editing kibol pa chu kiboipi a, koima chan hiche iseidoh lou pa uva hi na kasa in. Eiho hi iti lom lom a hi mi divert pai pai i um lou diu ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Tuhin, thusoh jat chom khat gasei leu hen PR hung kisoh. KKL a kona thusoh hung kibol ahin, KKL President, KKL Secretary a kona, thusoh ahin bol nau, ahilou ahile, panpi dia ngehna ahin bolna ho gavel leu hen. Nisim 10, September nisim 10, 2025 ma thilsoh chu ahitan, hichea hi, Lancha Relief Camp a IDP a um ho mi ni hinkho ana mollimna chu ahin. Hiche chungchang a hi mi ni ana mollim ta jongle, khat hi ana boi lha in, ti chu khat hi ana boi se in, ama hi eiho gamsunga kijen thei talou ding, Guwahati langa hi refer bol ahitan. Hiche chu kijen keu hilouvin operation ho nasan gei jong hi bol dinga thupi ahitah jeh a chu, amaho inchen genthei hahsatna ho ivetna hile hiche ho chu bol jou ding chi ahipon, KKL in bolpeh ding ti jongle budget umlou ahi jeh chun, ahithei ahile ka nam mipite hon kithokhom u hitin panpi soso u hite tia KKL hon, KKL Singngat Block hon panpina ahin thum u ahin, hichea hi account number ahin, account holder ahin, chule, IFSC code akikoi in, ahithei ahile inampi sunga genthei hahsatna itohna ho hi ga kithopi soso u hitin, ama jong hi IDP a um ti chu galjam ahin, galjam ti jongle ingainom pouvin, ahinla galjam ihiuve, igalmi ikichat jeh uva ijam u ahi, ipi bola ingaida jeh u ham chi kei kalungdong ahi. Ingaida uva ahile ating dinga ikigot diu ahi. Tuni chan geiya kiting la kiting jou lou, igalmi ikichat jeh a kijam a min galjam tile kingaida kit. IDP ti jongle kitheinom lou ahin. Adih hi, adih hi jeng ahi. Adih chu modify lele ding ahipoi. Tu chunga boina i modify pa ho bang chu jachat um nasah lou a. Hiche chu ahin, a in alou um talou. IDP a umna chunga hiche tobanga gentheina ahin tohna chung uva hi pan lakhom soso u hite, ti chu KKL hon, thusoh ahin bol u panpina ahin ngeh u ahin, ga panpi soso u hitin, nanga dinga 100 200 naga toh chu nalou maithei ahi, ahinla isopinu, isopipau a dinga hi ichan hamkhat na phatchomna hiding ahi. Hiche chu inampi a dinga pan ilahna thei u jong ahi ti chu iga sei u hintin, chule katep nomna khat chu lamlen hi ahoina deu hi Lamka lang ahin. Lamlen hoi deuva hi ihung lhai ahile accident hi atamin. Mi gamdang, jatdang, namdang ho hi lampi hoilou jeh a accident toh ji ahiuvin. Eiho hi lampi hoi jeh a accident itoh u hi lungdon umtah ahi. Hijeh a chu ahithei ahile lampi ahoi vanga chu, ahoi jeh a chu a speed nei jouse a lhai ding tina ahipoi. I control jou hun a hi lhai ding ahi. I control khel a i lhai teng le, gari in eima, koipa thusei ham khat le, ju i don a, ju chu eiman i don chan a chu apha in, ju in eihin le don teng le, ei tahsa dinga thina ahi ati banga chu. Gari jong hi eiman i control jou a i tol hi thilpha ahi in, eiman ki control jou talou, gari joh in eihin control teng le hiche tobang tohset ho i kitoh nom ahi. Hijeh a chu gari tol ho jousen chingthei tah a gari i tol diuvin kahin temin ahi. Aban kit na hichea hi VWA, Vaiphei Women Association hon hetsahna ahin bol uvin. Amaho hetsahna hi abona kahin simdoh lou ding ahi in, ahinla i hetthem na diuvin gasei leu hen. Amahon aseina uva i nampon ho chungchang, nampon chungchang ahi in. Hiche thil dih ahi. Tina chu tulai hi fashion show ahilou le modeling jat chom chom i um tauvin. I nampon ho jong hi adih lou lang, ahilou ahile aphalou lang tah i mang kha tauvin. Hiche ho hi velbol lou dinga VWA hon tepna ahin nei u ahi ti ahi in. Hijeh chun ngaima pou tin. Thil dang dang ho chu modified kibol thei ahi. Adan chu pon, green color, red color ti design jat chom chom kisem ho chu hiche culture umlou ahi. Hiche tobang chu i nop nop a design thei ahi. Ahinla jat pon nampon kiti hi jabol tah a i bol u angai. I jabol lou uva ahile koi ham ada ding, eiho le eiho mama da ding ihiuve. Hijeh chun, ahithei chan a hi, i nampon, i jat pon, i nam chondan, i nam pao kiti ho hi, i jabol diuvin, ka nam mite ho, kahin hetsah kit in ahi. Tulai a modeling, fashion show, jat chom chom bol a, designer ti a, nampon jong akile, akilou a, a color kikhel a, ahilou le, a jem kikhel a, jat jat a i bol uva, tu chunga social media hung viral ho bang chu i vet na hile. Jat pon nampon ahilou le flag ho bang chu underpant ho pou a kisem, underwear a kisem a, bra pou a kisem ti ho bang chu kinoise na ahi, hiche tobang ho jong hi bol louva pha ahi in, ahithei ahile ka nam mite ho. Nampon, jat pon, nam chondan, nam min kiti ho hi jabol tah a i nei diuvin. Hiche hi eiho identity ahi ti jong hi i het nauva, i jabol diuvin, avelin VWA thalhenga kahin tem kit in ahi. Abana, hichea hi ga ve kit leu hen, CKMA hon thuphon ahin bol nau ahi in. Amahon thuphon ahin bol u hi, nam mipite henga thuphon ti ahin. Kihetsahna ahin bol u ahi in. Ti chu masanga pat a eihon in het u ahi in, ahinla amaho hin iti dan a tuni a hi atum beh a hung kiphongdoh kit ham ti hi, ka hethem thei poi. Akiphudoh nau hi 2023 lang ahi tan. Ahinla hichea thusoh ahin bol u hi a date, ahilou le reference number ho jong ajih deh pouvin. Ahinla asei nauva hi ka nam mite hon hiche CKMA hi nam organization khat ahitai tin nei hetpeh uvin tia, phondohna ahin bol uve ti chu ahi in, khuti tah a apoimo asei pouve ti chu ahi in. Abana hi Foothill. Hiche ho loi jong hi khatvei, mi tampi i lunghan ji nau hiche ahi in. Hijeh a chu khatvei ni a thilsoh ho Kangpokpi Motbung a thilsoh ho jong chu ina sei tauvin. Hiche chungchang ho mama chu amahon ahin sei uva ahi in, itiham khat na hiche thilsohna chunga hi 72 hours sunga athu hoitah a kitan louva ahile action kila ding ahi tia hi FNCC hon thuphon ahin bol uvin. Ahinla athusei u hi dihlou hel ahi. Athusei pau hi veleu chun Meitei Leepun ho thusei toh kilou ahi. Athusei nauva amahon asei u chu Kuki refugee, Kuki hoi ajat chom chom a asei uvin. Meitei Leepun pan asei jong chu, aman asei chu, KNN ti ho chu, asei chu. Ahinla, hichea Kuki te hi, tunia central government hin, state government hijongle, openly ti chu ana, open tah a thal na kichoisah uvin, agam sunga na vahsah uvin, highway ho a um uvin, ta chu anop nop a na tong uvin, avoh nom nom a avoh uve ti tai mai, thu sei u chu. Hichea amahon aseinauva hi ahile, hoitah a ivetna hile, lunghan vang chu um ahi. Hijongle hiche ho hi imacha ahipouve ti hi ihetsoh kei u ahin. Tuni chan geiya FNCC in hiche abol in Kuki chaten hiche akigenthei te tina umlou ahi. Ilampiu akhah u ahin, ilampi akhah nau jong chu eihon ilekhah uva ahile kihong jeng ahin. Hiche hi nahsah kham jong ahipoi, tu chunga COCOMI ten thu asei banga, COCOMI leader pan thu asei banga chu FNCC hi eiho boina ahipoi. Eiho boina hi SA ahin. Hiche iboina pau joh hi focus ibol diuvin kanam mite ho kahin temin ahi. Amahon aseinauva hiche Motbung khopi sunga Mister Kingson kitipa hi ana jep uvin, ama thohna chungchanga hi September nisim 17 ni a thilsoh ahin, hiche hi, Presidency College gate maiya Motbunga thilsoh um ahin, hichea ana vo ho chu KNA ho ahi ti ahin. Eihon ihetsoh kei u ahin, hoilaiya KNA um am, hoilaiya KNA umlou ham ti ihetsoh kei u ahin. Hiche jong hi adihlouna tah khat, aseidohna khat u ahi kit in. Hijeh a chu ahithei ahile hiche ho ignore ibol tho diu ahi. Inuisat maimai diu, ivet tho maimai diu. Itiham khat na boina ding ahin bol ahile hiche tengle chu action ilah diu, idalhah ji diu. Hiche chu ahin. I focus diu chu SA bou hi focus ibol diu ahi ti pa hi kaseidoh nom in, koiham khat in hiche ana ve a, lunghan mana chu milong ho khat ana mo jep kit jong i um maithei u ahi. Hiche ho chu ibol lou diu ahi kanam mite ho. Lunglen iken diu ahi ti hi kahin vailhah nom ahin. Aban kit na hi KLAL ho thusoh ahin. Thengtah a sei dinga chu hiche ho hi amaho bol ding dol ahipon. CSO hon ahiloule ajat chomchom hon bol le kilom jep ding ahin. Hichea iga kikum kit pau hi amahon ajat chomchom ahin sei u toh. Hung kimehmat thei ahi jeh a chu neokhat hiche, bol ji da leu hen kadei e ti ahin. Bol diu ahile SOO ahilou ahile, UPF mina kibol hen lang. Ajeh chu amaho jong hiche KNO noiya um ahi jeh a chu kaga sei ahin. Hichea chu i um uva ahile, hiche kiloikhomna chun so hen lang hile, thilpha khat hiding ahin, tua hi atumbeh ahitai thu iso pau hi. Eiho le eiho ikisuh neo hilou ham ti hi kaseidoh nom in. Hiche amahon ahin seinau chu adang ahipoi. Nambol a ambush kibolna chungchang in jouva i topic pau chu ahin. Hiche chungchanga hi thu ahin sei u ahin. Ahile hiche Meitei area ahin. Hiche Meitei area, mun chom chom a AFSPA kikoi ahin. Hiche AFSPA kikoi pa hi, AFSPA kikoi hi, hiche Bishnupur district a ana koi lou jeh uva hiche tobang hi thilsoh um ahi ti pa hi ahin seinom pen u ahin. Hiche ho hi AFSPA hi ana kikoi hen lang hile, hiche hi umlou ding ahi ti ahi amahon thusoh ahin bol u ahi ti pa chu iga het theina diuva ahin sei u ahin. Abana hi, athu ala ho hi hoitah in khol kit u hitin. Ahung kiphong a um ahi jongle update ihin mu uva ahile hiche jong chu ihin sei diu hintin. Ahinla kanam mite ho achaina a katep nom chu ahile, tuni a eiho narrative chom a iche pau hi kadeipoi. Meitei hon ajat jat a ahin peikoi pau kadeipoi. Hichea Assam Rifle mi ni kithana hi a area jong Meitei area ahin, athat ho jong Meitei ho ahin, hiche lang joh hi focus ibol pouvin. Hichea Assam Rifle pa thalmong a ponsan kikan le kikan louva, Meitei ten divert ihin bolna lang uva, ibon uva i-on pa vang hi phamo kasa e. Hijeh chun hiche ni jan hi a chu jingkah langa hiche Arambai Tenggol militant, Meitei militant commander pa kimatna a hi kiphinna ana nei u ahin, nilhah langa hiche tobang attack um ahi ti pa hi ihet u angai. Hiche hechen louva, achom langkhat a iboi pau hi phamo akisai. Hijeh a chu hechen u hite. Thil umdan u hi ihethem pouve tia chu tunia ihetthemna diuva hilchetna ihin bol u hintin, tuni Kuki News ve a hin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.